Lero ndabwera ndi nkhani yake kuzana ndi mnyamata wa ku Malawi amene wabayidwa ndi mpeni chifukwa chakuti adasunga mkazi wa mnzake. Mnyamata ameneyu zina lake ndi Valentino amachokera ku Malawi ku Blantyre ku Machinjiri ndi kumene amachokera, koma amakhala mu dziko la South Africa komwe uko ku Mpumalanga ku Imelo ndi kumene amakhala. Mnyamatayo wabayidwa ndi mpeni Saturday usiku, ndipo umwe ndi mmene zilili. Akuti Saturday usiku ku nyumba kwake kunabwera mtsikana amene amachedwa ndi kudapezeka kuti atafika ku nyumba kwa chibwezi chake sanachipeze chibwezi chake chicha, ndi Valentino adantenga mtsikana uja konsunga mnyumba. Koma Valentinoyu ndi mnyamata amene amakonda akazi, ndi mnyamata amene samangona mtsikana kumusiya, amavula wina aliyense. Ndiye mwini wake wa mkazi atabwera kuchoka kumowa adampeza mtsikana uja ali mnyumba mwa Valentino. Mnyamata uja atafika adamuza kuti chibwezi chako chimakudikira, ndiye ndachiuza kuti chikhale apa. Zotsatira zake mnyamata uja adangorusa mpeni kumbaya Valentino kangapo ndi kuthawa. Akuti chifukwa chakuti amaganiza kuti Valentino amagonana ndi mtsikana uja, ndi zimene anaganiza. Kenako anthu anabwera adamtengera Valentino kuchipatala. Panopa akupezako bwino, mnyamata ujaso wamangidwa. Ndiye ndabwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena akimutengere phunziro. Akuluakulu, ngati mukudziwa kuti mmakonda azikazi, chonde apeweni azikazi azinzanu. Akabwera ndikupeza kuti mamuna wawo kulibe au zinazipita osamusunga, tengerani phunziro pa nkhani imeneyi, chifukwa chakuti mbiri yanu ndiyoyipa. Ndi anthu olopange chabwino amakuweruza ndi mbiri yako yoyipa ija. Valentino apapa anaonesa ubwino, koma zotsatira zake adamuweruza ndi mbiri yake yoyipa yokonda akazi. Koma mkazi uja sadamugona ayi. Akuluakulu khalani osamala mu china chilichonse chimene mukupanga. Palinso nkhani ya mnzanga anaphedwa chifukwa cha zinthu zoti sanapange, koma chifukwa chakuti iye uja adali ndi mbiri yosakhala bwino. Zotsatira zake anamupha. Mnzanga amene zina lake sinditchula, koma iyeyu adapita kumalo ena ake kwa nzake. Atafika kwa nzake kuja amacheza, atamaliza kucheza adanyamuka amapita. Ndi atapita ku nyumba kuja kudali baka uja adasowa pamalo paja. Zotsatira zake anthu aja anambosakasaka baka ali kuti. Kenako ananena kuti kunoko amene anabwera ndi wakuti mwina wa baka amene, koma iye uja sanabe. Zotsatira zake anamba kunsakasaka, atampeza adamba kummenya. Wababaka anayesesa kukana kuti sindinatenge, koma sanamvere chifukwa chakuti mbiri yake ndiyo sakhala bwino. Atamaliza kummenya anamtengera kuchipatala anakamwalira. Baka uja adampeza nyumba anthu aja kuchipinda. Baka adali kuchipinda kwawo pamene amazindikira kuti baka uyu alapayo. Munthu uja antengera kuchipatala anamwalira kumeneko. Apolisi anamanga anthu aja, koma zotsatira zake adatulusa. Sindikudziwa kuti mulandu unayenda bwanji, koma panopa akuyenda pa dziko lapansi. Ndiye ndangobwera ndi nkhani imeneyi ndi cholinga choti anthu ena akimutengere phunziro, komanso anthu amene muli ndi mbiri zoyipa chionekani osamala mu china chilichonse chimene mukupanga, chifukwa chakuti mbiri yanu imakhala zoti adakale. Ndiye olo chinthu chonse munapange ndinu, anthu amangonena kuti mwapanga ndinu.